Non nanglitum laso song amahang patheklo. Lasi non abangke rat atum nangtum a-information abang rat atum aning arlo kelut chok nangji lapen rat atum non amat nanglitum non nangkacherapdun nangji angdeng abang kosonsi nangcherapdun nangji pu nangtum rat atum kachiningri. Kali jasemet ke mo pu conveners banghini ke hai atum ta jai pon iklo. Je ba Autonomous People's Movement lake political party jongjong kali, lake socio political laso isi a-revolution organization penak. Lasi rat atum pen kacherap chetong adim abangke lahenlo, je ilitum ningkan 42, ningkan 43 chesongdet pen. Lapen ke laso angbong rat thurpak kachesong ta dolo, lapen ke hili kaman otprup pen kachesong, laso throksi nerkep ta klang-et dolo labangso Hemprek pini anta aphong aphong state government le punon, central government le punon, state central kachari a-party atum aphong aphong nangchongthuiver, lason apachongthui longledetji aphan ke ahem ahemphu mate constitutional rights kelong nangji arat atum abang aning pung pen hala nangkachongthui asong atum aphan kechengsi abangke o nangkokpo lapen laso alongri kachepajokji aphan abangke non arjap rapet nangpo, la abangke kechengsi isi matha nangpo. Hini abangke ako langthu nang, la abangke ilitum alongri adui ahoi. Neli ke nahok ta ningjeverlo. Je BJP atum abangke Hemprek ke pipelo, non ta BJP atum Hemprek kehang pu amen pen crore of rupees khoros si kaprek kaprek asong pen latum Delhi pen ta dambom lahai Delhi atum theklong. Sita ahokpet ilitum alongri along abang langthulo pulote Hemprek kipiji kali, latum ke la kelong tang a-district ta kiphri kam si klem. Lake ilitum 2021 aso give and take a-MOU alam le langdam ta lapulo. Duar Amla constituency along 18 polling station, jitu non Nagaon kaparlo ponji aphan ta latum bor-ibom, la ta isi lo. East Hapuni hang nathu le langdam sita longri adui ahoi kapathir longledetji aphan ke BJP a-government atum a-conspiracy thepik lapen latum a-policy do je Karbi Anglong alongle ke puthot angkang pabithu nanglang pu abangke. Lasi 1951 aningkan labangso ilitum alongri kachelong tang adui ahoi ateng pen thirthip nangji pu abangke ilitum akhei aphansi kapanong alongri. Laso alongri adui ahoi kacheraikom along abangke rat atum ta lake nang-arjapdun thip nangpo sonni abangke. Sonthom abang neli puji ke lahelo, je angtan pen aron re pen Karbi Anglong along nangkedo hup arat atum ajoine si, amuluk ajoine si influx. Laso ajoine si pini ke ilitum a-political power abangke ilitum arideng kedo nangji adim abangke bangkhai arideng si damronglo. Laso ajoine si pini dak varsai kelong development a-activities le punon bang kaprek akhei angtan pen ke bangso atum alongsi transfer detlo. Sakori kelong aphai ta bangsi ong munaklo. Contract kelong aphai ta bangsi ong munaklo. Apotsi pini kereng me, kedo kethak, kecho kejun, hem kachikim, gari ador keso pen chenglok. Angtan pen aron re pen kevang atum akhei si pini abangke Karbi Anglong akhi adat pen ke halatum si plang ironglo, halatum si chingthur ironglo. Pulo tangte, laso ilitum aphan apanong atangka maha akhi adat Karbi atum si plang ini pu abangke ilitum chingrum nangkokpo. Kethom abangke Karbi akhei pachingthur inang pu aphan jitu kevang aningkanvang a-council a-budget, central sponsored schemes le punon ason ason a-package. Lahai ta ilitum si checholong ni apotsi, laso ilitum akhei along keron kebak kapachetang thek. Lason abangphu atum aphansi la council kapachari ajakong, ilitum arat aphan kachepachiriji ajakong ta ilitum abangke hodai thek nangkokpo. Non ason abang pulo tangte la abangke ilitum contract ta longdunde, sakori ta longdunde pu hangdun jo amat, kapehai abangke hula Delhi Dispur pen nangka-control, latum aputola atum aphansi pahaidunbom pulote Karbi akhei chingthur thelo lake, ningje daksi me. Apotsi ilitum arideng si kachari ajakong chevanji pulo tangte government ke lake larvek nangkokpo, laso government kelarji along ke rat ta la abangke angdi angdon ilitum dothek nangpo, ining kipung pensi ilitum angdi angdon dothek ni. Lalo. Lasi do-an ason tame ilitum akhei kachingthur iji lo ma ilitum lana inangpo. Lapen ako lamthu nang non education system. Non ilitum pudame, ha ASDC, KSA adin ahut provincialize det pen Karbi Anglong a-school amukha ke Congress adin ahut ta ihum ta provincialize klemkle, non BJP adin ta ihum a-school college ta provincialize klemkle, la ta bhari manghume me alam. Sixth Schedule a-district aphan abangke special provision do, 95 MOU ateng pensi education a-power ta nangpi-etlo puvoiphit sita. La 2017 a-Education Act pule punon, 2012 Education Act pule punon, hadak ketokdaklo je separate notification will be issued for mane Sixth Schedule district. Hadak mata pudak athe state government atum chini je Sixth Schedule aphan ke separate executive legislative ajakong itum pi-etlo. Sixth Schedule a-constitution ta amendment etlo. State pen jongsi ladak nang interfere dun rong pulo tangte labang chokche pu halatum chini, hadak secretary, chief secretary pen chenglok angton ta. Sitame non abangke laso a-education a-system tame mane bang systematically si non bang sob Dispur pen nang control thuronglo. A-law bang padokoklo, a-power bang free un-edetlo, constitution along tokdet apotsi. Sita hadak pensi bang nang control thuronglo. Lasi, laso ajakong amukhai ilitum kachelong nangji aphan pulo tangte rat atum bang non APM non nangcherapdun vek nangpo. Lapen APM pen bang ilitum ke clear si pu, ilitum mane main focus, itum party a-program, a-policy, everything ta itum focus ji bang ke lake, mane government atum Karbi Anglong kachari keklem kedam kechokche, ladak a-CM, EM atum det chodet, latum ahum porti an Karbi Anglong chepaboi huboma rat atum padukdet, rat atum pini dawai imu muni kachonam nangji aphan EM ahem line papati nang aretlo pini bang ke. Halaso system, halaso kechokche a-political a-trend abang thu ke lake, larvek ni pusi laso system kelarji aphansi rat atum bang itum along cherap un-e. Lapen abang ke non ako kethek thulong mo pen itum chipulo ke longri adui ahoi lahai khei issues do-an, fundamental khei issues do-an bang ke rat atum aphan pachetene detlo non bang. Konat penlo kapachetene ke Orunodoi pensi pachetene. Konat penlo kapachetene ke self help group keseng pensi pachetene. Neli bang pulo, Nijut Moina, Nijut Babu asoni endun nangne, dengdun nangne pulo neli pu kali. Ba lahai PMAY ahem dengdun nangne pulo pule. Halake Government of India schemes. Lake party schemes kali apotsi Government of India, being the citizen of India, itum ta central government atum kipi kapajir ason tin a-beneficiary schemes ke aron ateng bidun longvek nangpo. Sita laso a-schemes kelongdun ajoine pen itum akhei pen itum chekakdak abangsi chokche. Lalote labang ke vir-idetpo. Apotsi halaso schemes abang ke la-an sose longthu nanglang pusi itum bang ke chesong thu ni. Apotsi rat atum lahai khei issues pensi non APM along bang ke lake nangcherapdun nangpo lapen nelitum pen bang ke lake clear si rat aphan pangdaklo je APM ke kachesong chunche tik ke lake, akemang chunche tik ke, itum ke kachesong ta ingtonte, akemang chunche tik ke lake state government aphan oi kroikre lapen ke central government aphan oi labang ke kroikre. Lasi non ephrang keklem kedamji aphan abang ke nelitum pi pi a-issues ma take up ji, policy kosonji ma, prapjin pen nelitum bang ke Central Executive Committee dopo, haladak chingvai ponsi ingtang kring, mane people's movement, laso kangthurji aphan bangsi nelitum bang ke chesik ponlo.